Чаа. Ам болза көрүңер даан, ам дыка солун чугаалажыр бис. Ол аарышкыларның ам хевирлери деп база болур болуп турар. Ол тыптып кээр үш аарышкының хевири бар болуп турар. Ол бо аарышкыларны билип аар болзувусса, улаштыр бир аарышкы бүрүзүнде чүнү канчаарын база ындыг аңгы-аңгы боор болур. Ынчангаштың билип аар болзувусса-ла, эки боор. Бодувустуң байдалывысты билип боор, шын черлерни кылыр боор, ындыг ийин. Чүл дээрге колдуу-ла үш хевириниң ындыг аарышкызы турар. Ам опухоль, ыжык-ажык дээн кылыг ындыг коргунчуг аарышкыларны харын мында чогум көрдүнмээн, ол аарышкылар дыка ховар болур. Бир болза анаа колдуу кадык кижиниң, оорга-моюну кадык кижиниң анаа амыдырал-чуртталгазының үезинде тургустунуп кээр аарышкылар дугайында чугаалаар. Ол бир дугаарында ындыг аарышкы турар-дыр. Чаа эгелеп бар чыдар аарышкы. Көрүңер даан. Олурар ажылдыг-дыр силер. Олур-ла турарыңарга 3-4 шак эрткен, 5 шак эрткен. Оон бичии-ле оорга-моюнувус бичии ыстаксап, шылаксап, бир-ле эп чокталыксап, бир-ле аар чүве салып каан ышкаш, ынчап эгелээр боор чүве. Бичии чымыраксап, ол чаа эгелеп чыдар аарышкы ол-дур ийин ол. Олурар-даа ажылдыг болгаштың, аар-даа ажылдыг улустарга, чүк-хөө, оорга-моюнну көдүрер, чок, тудугжу-дадыгжы, чүк-хөө, аар-уур хөөлер көдүрер, грузчик, сварщик дээн кылдыр улустарның база шала ындыг элээн ажылдап чоруп турда, бичии-ле ындыг, ой, аарыксап чоруп турар дээштиң, ооргаңар билиндирип эгелээр аа силерге. Ол дээрге бир дугаар хевириниң ындыг аарышкызы-дыр. Тыптып кээриниң. Ийи дугаар хевириниң аарышкызы дээрге ындыг ийин. Ол бир дугаар хевириниң аарышкызындан улаштыр тогбайн, чүнү-даа канчавайн, улаштыр ол-ла хевээр олуруп азы ол-ла хевээр аар чүвени кылып-ла чоруп-ла турарывыска, эрттир тудупканывыстың тыптып кээн аарышкы-дыр. Эрттир тудуптарга, анаа соонда шуут бергедий берген аарышкы. Азы болза хенертен аар чүве көдүрүптерге, чым сывырт дээш тыптып келген аарышкы. Ол аарышкы болза элээн шыырак дийин, шуут 10 баллдыг визуально-аналоговая шкала деп ындыг чүве бар болду. Тиктен 10 баллга чедир аарышкының ындыг демдээ-дир ийин. Шуут 7, 8, 9 чедип турар ындыг, ол хире улуг аарышкы боор боор ол чүве. Шуут кижини чыттыр шаап эгелээр боор, кижини ажылды кылдырбайн баар ындыг аарышкы болуп турар. Ол дээрге ийи дугаар хевириниң аарышкызы. Ол. Ооң соонда үш дугаар хевириниң аарышкызы дээрге ам колдуу ындыг чадаланчак чүве болуп турар ийин бо дээрге. Ол ийи дугаар хевириниң аарышкызы чогум база дөмей-ле үелиг аан. Кезек үе болгаш чамдык улустуң харын каш хонуктан чамдыкта бир-ийи айже чедир ынчап болур. Ол хире аарты-артып, оон дөмей-ле чүгээртей бээр, анаа апаар боор. Анаа апарган соонда, элээн үе эрткенде бичии артып калган аарышкы. Ол ындыг аарышкы бар. Ам ол дийин. Экирий берген соонда шак ындыг аарышкы. Ам чүнү канчаарыл бо аарышкылар бүрүзүнде? Мындыг дийин, бир дугаар хевиринден олурар ажылдыг болзуңарза, бичии-ле ыстаксап эгелеп турарза, ол дээрге ынча деп бирин шыңганнарыңар эмин эрттир үр, шуптузун ооң мурнунда сайгарган ой бис-ле, ам ол шупту билиглеривисти база ажыглавышаан чугаалажыр бис. Бо быжыгланып ажылдаан хевир, чыңганның быжыгланып ажылдаары. Олура чорувуска быжыгланып ажылдап турар. Ол чыңганнар бис шуут дыка үр быжыгланааш тур бис, ханывыс эргилдези баксырай берген, тынып-чадап чоруп тур бис деп чугаалап эгелей берген ол боор. Ындыг таварылгада физкультуралап бээр херек. Шыңганны шимченир хевирже киириптер, ажылдадып ол. Ооң соонда чылдырга аны эки боор чогум, ынчалза-даа физкультурага чедер чүү-даа чок боор. Физкультура дээрге үндезин турар ужурлуг чүве-дир. Чеже-даа быжыгланып турар шыңганны оон анаа хан чылдып каарыңарга, ындыг кончуг кылдыр буларап, ындыг кончуг кылдыр хан эргилдези экижий бербес боор аан, физкультура ышкаш. Оон бир аргазы дээрге нугуптар, нугуур. Ол оон бир аргазы дээрге хан шөйе тыртар, растяжка кылыптар ол үеде. Ынчалза-даа чылдыры, нугууру, шөйе тыртары дээрге безин ийи-даа чергениң эвес, мен база ол чүвени шуут 20 дугаар чергениң хан ол эмнээр аргазы деп ынчалдыр санаар кижи мен. Эң-не кол чаны бир дугаарында-ла физкультура турар чүве. Ол эттир тудуптарга шуут бергедий берген аарышкы. Колдуунда бо үеде улустар хоорая-саарая долгап эмчилеп эгелээр үези бо болуп турар ийин але. Мындыг үеде харын ол дийин-не, чыглып-чыглып, азы болза хенертен ынаар чүве көдүрүп берген аарышкы. Мындыг үеде ыжык бар боор ийин колдуунда. Эмин эрттир ажылдаандан болгаш хенертен шыдавас хире аар чүктү көдүргенинден шыңган сиирлер чиик кемдей бээр боор. Кемдээнче ыжа бээр боор. Бир-ле чүве эвес үзүп азып аарывыска, ыжа бээр боор чоп, кыза бээр боор, шуут аартый бээр. Шак-ла ынчалдыр база ол ооргада шыңган сиирлер, межпозвоночный диск, ол шупту черлер, связка-свюзка шуптузу харын ыжа бээр боор. Ыжа бергенинден ам мындыг аан, көрүңер даан. Анаа кешки болза маңаа үстүптеривиске, ол кеживис херлип кээр болгаштың, улгадып кээр аан. Улгадып кээштиң, ындыг-ла коргунчуг кылдыр аартпас боор аан, ындыг ыжык. Чүге дизе ол суул чыглып кээр чери бар болуп турар, улгадый бээр, достай бээр чери бар болуп. Ам ооргада ында хендирбе, шыңган сиирлер дег быжыг болуп турар. Ынчангаштың ында суг чыглырынга чер эвээш болуп кээр. Ынчангаштың бичии ыжык тыртып кээрге-ле, дег аарышкылыг боор. Бо ооргада. Ол үеде бар чүве ийин. Ышкарар херек. Ышкарар херек. Ол шыңган сиирлерни аартыр чүнү-даа кылбас, аар-уур чүү-даа көдүрбес. Чамдык таварылгада харын азы болза анаа бичии ол хонук НПВС эмнер ижер аан. Ол дээрге-ле ол демги эмнерни шуптувустуң ижер, диклофенак, кеторолак деп. Ол-ла аттары аңгы боор, харын ол чүве болза ижин-баар, чүрек, өкпе, чүрээ чаңныктап алган улустар болза харын селективный эмнер ижер боор. Анаа улустар болза харын неселективный эмнер ижер боор. Чогум кыска үелерде база чогум айырбас боор, неселективный эмнерни ижерге. Харын ол-даа канчаар. Безин чогум харын шыдажыр арга чок, шуут чиилетскеп туруп алыр болзуңарза, ол ындыг эмнерни ижер апаар. Ооң соонда чамдык шуут шыырак ындыг таварылгаларда харын эмчи көрүп тургаштың блокадалар база салып болур. Лидокаиновый блокада, харын ам чамдык эмчилер болза дипроспановый блокаданы салып турар. Ынчалза-даа дипроспан дээрге ындыг маргыштыг болуп турар. Дег хөй эмчилер болза, чок, ону дораан салбас дээр, элээн шуут, элээн үр үе дургузунда чүгээртевес аарышкыда ынчан салыр дээр. Чүге дизе ол эм дээрге эң-не күштүг ындыг эм болуп турар. Шыңган сиирлерни хээректелдирер. Оон ол ыжык база херек деп туруп орар. Ыжык таварыштыр чүве сегиир, экириир болуп турар. Ол ыжыкты дораан-на чидирип кааптарывыска база хоржок деп ындыг санал бар болуп турар. Ынчангаш ол черни болза чүгле эмчи харын боду шиитпирлээн боор. Ол ооң соонда ол шыңган сиирлерниң ыжа бергештиң аартып турар, ол үеде шыңган сиирлерни аартыр шимчээшкиннер кылбас, ону чугааладым. Аартыр шимчээшкиннер кылбас. Ол дээрге-ле харын үен-даян база улаштыр-ла аар-уур чүве көдүрүп-кадырып, шуут шыдаттынмас хире аарышкыны эрттир база физкультуралап ынчаары ындыг боор. Анаа өйлүг аарышкылыг эвес чүве болур ындыг үеде. Колдуунда чогум дыш херек боор, оон үе херек боор ындыг үеде. Ол үезин эрттирип аар херек. Чогум ажырбас. Дүргедедир байдалдарны тургузар болзуңарза-ла, ол үе кыскалаар боор. Ам шаптыктап эгелээр болзуңарза-ла, ол үе узамдыгып чоруп боор. Ынчангаштың бо таварылгада ол-дур ол. Ынчан харын массаж, харын ындыг анаа бичии өйлүг массаж чогум база кылып болур. Чүге дизе ол ыжыктан аңгыда ыжык эвес шыңган сиирлер база чамдыкта тырыжып када берген боор болган. Ынчангаштың оожум ону массажтаптар база ол кижиде болза ийи аарышкы бар болур чүве, көрүңер даан. Ол ыжыктан аарышкы болгаш оон ол шыңган сиирниң тырыжып каанындан, чанында анаа шыңган сиирлерниң тырыжып каанындан аарышкы. Ол шыңган сиирлерни суларадып ынчаптарга, ол кижиге дөмей-ле чиик эки апаар. Ынчалза-даа бо аарышкыга ынчаар-даа чорбас болур. Бо аарышкыга үе херек боор, оон дыш херек боор. Оон ол чамдык таварылгаларда чүгле бо анаа чүгээр шыңган сиирлерниң аарышкыдан кээп турар, чок, олардан кээп турар аарышкыны массажисттер шуут 10-20 хонук иштинде шуут массажтап-ла, массажтап-ла тура боор. Ынчалза-даа чогум ол массаж чокка-даа харын бо чүвениң үези эртерге дөмей-ле экирип каар. Ол мындыг ыжыктан аарышкы эрте бээрге-ле анаа апаар боор. Ынчангаш харын ам ол таварылгада чүгле силерниң акшаңарның болгаштың күзелиңерниң айтырыы болуп турар, массаж кылдырар-кылдырбазы. Акшаңар бар болза, үеңер бар болза, күзелиңер бар болза, чок болбас-тыр, кылдырып болур силер. Мында харын улуг-ла коргунчуг чүве болбас, анаа массаж дээрге ындыг оожум чүве боор. Харын организмиңерни айтырып көөр херек силер. Чамдыкта Эмин эрттир күштүг баскылап-бускулаптарга-даа, эмин эрттир ындыг кадыг массаж кыла бээрге, ыжык үезинде дам-дам аарты бээр боор. Суг-саг, изиг-азыг баня-буня кириптерге база дам-дам аарты бээр боор. Чогум үндезин-не болза, ол дыш болгаш үе херек. Ол немелде ындыг массаж-пассаж, шуут ол ындыг чүвелер, анаа ийиги чергениң чүвелери-дир. Ийиги чергениң чүвелери дээштиң, дам-дам аартып-ууртуп аар болзуңарза, харын ындыг эки эвес боор. Айырбас, ол үндезин чүвелерни кылыр херек. Ол оон элээн үе эрткенде бичии артып калган аарышкы. Ол дээрге мындыг ийин. Ыжып каан шыңганнар экирип каан. Экирип каан соонда ол шыңганнар дырыжып када берген боор. Ынчангаш база аарткылаар боор. Ол шыңганнар таптыг кылдыр ажылдавайн барган боор. Бичии баксырай берген боор. Ынчангаштың эпчок бичии көрнүп-карнып азы бичии-ле аар-уур чүве көдүрерге база чым сыгыт дээш аартып каар турар. Ындыг-даа баргада ол шыңганнарны ол шуут харын база нугуп, массажтааштың шөйе тыртып болур. Оон эң-не кол чүве ол шыңганнарны быжыктырып физкультуралаар херек. Үндезинче физкультура шыңганнарны быжыктырар. Быжыг шыңганнар ол белен-не шылай бербес, белен-не аарты бербес. Чижээлээрге, ол хенертен бир-ле чүве хөй көдүре-кадыра дээн болзуңарза, ол көдүрер ужурлуг ажылын күүседип шыдаптар боор. Чадап каан шыңганнар аарты бээр боор. Оон ол шупту шыңганнар шуптузу ажылдаар ужурлуг. Шупту ажылдай бээр болза-ла, ол шупту ол аар чүък шупту шыңганнарже тарай бээрге, чиик боор аан шыңганнарга. Бир-ийи шыңган ажылдаар болза, ол ийин, ол аар чүъктү чаңгыс шыңган ажылдааштың ууп чадап кааш, база кемдей бээр, база чым дээш аарый бээр, ындыг боор. Ынчангаштың үе эрте берген соонда үндезин турар ужурлуг чүве физкультура турар ужурлуг. Физкультура шыңганнарны быжыктырар. Ооң соонда харын ийиги чергениң чүвелери дээрге, бо массажтап, хере тыртып, мануальный терапия-даа болза, харын чылыдыр чүвелер-даа болза, ынчаар апаар ындыг боор. Ооң соонда ол кайызында-даа болза база сагыш-биле кортпас, уйгу-дужу база эки боор. Ол-ла-дыр-ла, аарышкының ындыг хевирлеринде чүнү канчаарынга хамаарыштыр. Теория ийин бо. Ам башта база харын практика кырында чүнү канчаарын ам база көөр бис. Амдыызында мооң-биле дооступ каалыңар.